Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors aujourd'hui راح نكملوا أعزائي التلاميذ مع سلسلة دروس السنة الرابعة متوسط. هذه المرة راح نكمل مع سلسلة دروس صفحة 38 و 39. Alors aujourd'hui nous étudions le présent du subjonctif des verbes du troisième groupe. يعني راح نقراو الأفعال تاع الفوج الثالث لكن تصريفها كيفاش يكون في السبجونتيف بريزون يعني في السبجونتيف بريزون. Alors هذا الدرس يعني راني درته المرة اللي فاتت لكن اليوم راح نتعمقوا فيه أكثر. Donc j'observe et j'analyse ألاحظ وأحلل. Les buts de guerre يعني أهداف الحرب. Les buts de guerre أهداف الحرب c'est le point final هي نقطة نهاية de la guerre الحرب. C'est la situation هي الوضعية التي من خلالها on accule بمعنى نجبر من l'ennemi اللي هو العدو pour lui faire accepter نجبره على ماذا؟ على تقبل nos buts أهدافنا de paix للسلام. Ce peut être يعني ممكن هذه الأهداف تكون la victoire militaire ممكن أنها تكون الانتصار العسكري ou bien la recherche d'un cessez-le-feu أو البحث عن وقف إطلاق النار ou d'un armistice يعني armistice يعني الهدنة en vue de la négociation بمعنى الهدنة بالمفاوضات. Il reçut que vu notre situation يعني من خلال الوضعية نتاعنا donc nos buts de guerre أهدافنا تتمثل في واش sont politico-militaires يعني سياسية عسكرية. Il faut que nous combattions يجب أن نحارب l'armée française يعني الجيش الفرنسي pour lui rendre impossible une victoire par les armes يعني باش ما نخلوش يربحنا بالانتصار بالأسلحة. Il faut également يجب كذلك que nous soutenions constamment le peuple يعني يجب أن نشجع الشعب نتاعنا devant les efforts من خلال المجهودات d'extermination المجهودات اللي قام بها d'extermination du colonisation français اللي قام بها أثناء الثورة التحريرية. دونك هذا فيما يخص النص نمروا للأسئلة. Alors, question numéro 1 واش قلنا d'après l'auteur من خلال الكاتب quel est le point final de la guerre واش هي نقطة نهاية الحرب. إذا نرجعوا للنص نتاعنا دونك قالنا le point final de la guerre واش هي c'est la situation هي الوضعية laquelle من خلالها on accule التي نقمع أو نجبر l'ennemi العدو pour lui faire accepter باش يتقبل ماذا nos buts de paix بمعنى أهدافنا للسلام. دونك هذا هو question numéro 1. Question numéro 2 واش تقول à quel temps et à quel mode sont conjugués les verbes soulignés dans le texte. في أي زمن وفي أي وقت راهي نصرف الأفعال اللي مسطرين عليها في النص. الأفعال ما كانوش مسطرين عليها دونك الأفعال عندنا combattion وعندنا soutenir. إذن هاد الفعلين هما راهم مصرفين au présent دونك le temps c'est le présent le mode c'est le subjonctif. كي نرجع لهنا à quel groupe عفوا Donc, à quel groupe واش هو الفوج اللي تنتمي ليه هاد الأفعال. Donc, à quel groupe appartient-il. Donc, ce sont des verbes qui appartiennent au troisième groupe. Donc, ce sont des verbes du troisième groupe. نمر الآن je retiens. واش قالوا لنا في هذه je retiens تبعوا معايا. Donc, certains verbes بعض الأفعال dites particuliers يعني خاصة بعض الأفعال خاصة. علاش قلنا بعض الأفعال خاصة؟ لأنه لو غاديكال تاعها يتبدل تماما. واش معناتها الغاديكال يتبدل تماما في السبجونكتيف بريزون. دونك هاد الأفعال الخاصة تكون من أغلبها تكون أفعال تاع troisième جروب يعني تاع الفوج الثالث. عطاونا مثال هنايا il faut également que nous soutenions. تلاحظوا معايا soutenions هنا في البريزون نورمالمون نقولوا je soutiens tu soutiens il ou elle soutient nous soutenons. alors soutenons تبدل كومبلي وقلنا لا soutenions. كذلك كي نجيو نديرو مثال اخر دونك il faut qu'elle le sache. دونك هنا sache c'est le verbe savoir. شوفوا savoir تبدل كومبليتمون ولا sache. هنا تبوني راح نعطيكم القاعده انا اللي كتبتها كخلاصه هكذا باش نفهموا اكثر. الوغ هنا اعزائي التلاميذ كما راكم تلاحظوا راني كاتبه الاجابات الاولى والثانيه والثالثه. قلنا d'après l'auteur le point final de la guerre c'est la situation à laquelle on accule l'ennemi pour lui faire accepter nos buts de paix. الثانيه les verbes اللي راهم مسطرين عليهم sont conjugués au présent de subjonctif. D'accord. Donc le temps c'est le subjonctif, le mode c'est le temps c'est le présent, le mode c'est le subjonctif. أما فيما خص هاد الأفعال تنتمي إلى أي فوج donc il appartient au troisième groupe إلى أفعال تاع الفوج رقم 3. هنا تبعوا معايا جو روتيان راني دايرتها باختصار باش تفهموني اكثر. دونك الخلاصه قلنا بلي لي فيرب دو تروازيام جروب يعني افعال الفوج رقم 3 شونج لو راديكال راح تغير لو راديكال تاعها الجذر نتاعها كامل يتغير وين او سبجونكتيف يعني في سبجونكتيف بريزون. هاد الافعال سو سون دي فيرب ديت بارتيكولي يعني هي افعال كيفاش نقول لها خاصه. راح نعطيكم هنا امثله كيفاش الافعال تبدلت تماما. عندنا مثلا لو فيرب دوفوار يولي كو جو دواف راكم تشوفوا هنا دواف بلوفوار نولي بلوف prendre
que tu prennes. دونك يولي لنا prenne. شفتوا اعزائي التلاميذ هنا الافعال هذه كيفاش كانت في الانفينيتيف وكيفاش تبدل لو راديكال تاعها كامل، هذا كامل لو راديكال تبدل ويصبح بهذا الشكل. نشوفوا اللي بعدها قلنا il y a certains verbes هنالك حذاري، هنالك بعض الافعال تاع troisième groupe بصح se conjugue de la même manière que les verbes de premier groupe، يعني نصرفوها عادي كانها افعال تاع premier groupe، نقلع فقط هذيك مثلا او ار ولا هذيك الار او وندير لا تيرمينيزون تاعي. نعطيكم هنا مثال ماتر، راكم تشوفوا لو ماتر سي ان فيرب دو troisième groupe، التصريف تاعو ماشي معناتها انه هو فعل هذا رقم 3 او ينتمي الى الفوج 3 دونك هنا اوتوماتيكمون راح نبدل كاع لا راديكال، نو مثلا هذا لو فيرب ماتر راح فقط نقلع هذه الار او وندير في مكانها لا تيرمينيزون تاعي نقولوا كو جو مات. كيف عندنا لو فيرب اوفرير نقولوا كو جو اوفر، وعندنا وكذلك عندنا لو فيرب اكويير نقولوا كو جاكوي. اسكو سي كلير؟ دونك هذا فيما يخص هاد الافعال تاع الفوج 3. يعني قلنا بلي هنالك منها اللي تتبدل تماما وهنالك بعض الافعال اللي تتصرف كانها فيرب دو بروميير جروب مثل الافعال تاع الفوج الاول، فقط نقلع هذيك الانفينيتيف وندير في مكانها لا تيرمينيزون تاعي. دوكا راح نفهمكم نعطيكم مراجعه خاصه لهاد الافعال، تبعوا معايا. الوغ هنا بغيت نوضح لكم اعزائي التلاميذ فيما يخص لا تيرمينيزون. واش قلنا لا تيرمينيزون؟ تبعوا معايا. دونك لا تيرمينيزون تاع البروميير جروب هي او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي. افعال تاع الدوزيام جروب تتصرف اي دوز اس او اي دوز اس او زد او اس اي دوز اس او اي دوز اس اي او ان اس اي دوز اس اي او زد اي دوز اس او ان تي. دونك اما فيما يخص troisième جروب فهي نفس لا كونجيغيزون كيما البروميير جروب، هنا او او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي. دونك هنا نعطيكم مثال مثل être ou l'avoir ou le que je sois, que tu sois, qu'il qu'elle soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'il qu'elle soit. Avoir, que j'ai, que tu ailles, qu'il qu'elle aille, que nous ayons, que vous ayez, qu'il qu'elle aille. Donc هذا فيما يخص être و avoir. نمروا لأفعال أخرى. الوغ هنا اعزائي التلاميذ يعني كما المره اللي فاتت راني حضرت لكم بعض الافعال كما تاع troisième groupe. Ce sont des verbes irréguliers غير منتظمه ou ce sont des cas particuliers كما le verbe prendre يولي prenne, que je prenne, que tu prennes, qu'il qu'elle prenne, que nous prenions, que vous preniez, qu'il qu'elle prenne. اما فيما يخص pouvoir que je puisse, que tu puisses, qu'il qu'elle puisse, que nous puissions, que vous puissiez, qu'il qu'elle puisse. فيما يخص faire que je fasse, que tu fasses, qu'il qu'elle fasse, que nous fassions, que vous fassiez, qu'il qu'elle fasse. فيما يخص le verbe aller لاحظوا معايا جيدا que j'aille, que tu ailles. حذري هنا خاص نديرو apostrophe لأن ال و ال a ce sont deux voyelles. Que tu ailles, qu'il qu'elle aille, que nous allions, que vous alliez, qu'il qu'elle aille. هنا le verbe vouloir que je veuille, que tu veuilles, qu'il qu'elle veuille, que nous voulions, que vous vouliez, qu'il qu'elle veuille. فيما يخص savoir يتبدل تماما لاحظوا que je sache, que tu saches, qu'il qu'elle sache, que nous sachions, que vous sachiez, qu'il qu'elle sache. هنا aussi عندنا des devoirs عندنا الافعال مثل devoir قلنا يتبدل تماما que je doive, que tu doives, qu'il qu'elle doive, que nous devions, que vous deviez, qu'il qu'elle doive. pleuvoir قلنا فقط يتصرف مع il و falloir يتصرف فقط مع il. نقولوا qu'il pleuve وهنا falloir qu'il faille. هذه اعزائي التلاميذ فيما يخص الافعال تاع troisième groupe. اكيد راح نخلي لكم الاجابات يعني مع الاخير، نصور لكم هذه الاجابات. نمروا لشيء اخر لا باج 39. alors je vérifie. قالوا لنا au présent du subjonctif le radical du verbe du troisième groupe ne change pas. يعني في السبجونكتيف بريزون الافعال تاع الفوج الثالث لا تتغير. دونك سا سي فو لان قلنا الافعال تتغير تماما او لو راديكال تاعها يتغير تماما. Pour conjuguer au subjonctif, باش نصرفوا في السبجونكتيف l'utilisation de la conjugaison de subordination que est obligatoire. يعني قال لك باش نصرفوا في السبجونكتيف لازم علينا نستخدموا que وهذه سي فري. Les terminaisons de subjonctif sont toujours les mêmes quel que soit le groupe. Donc c'est vrai, donc quel que soit le groupe. فقط قلنا le premier groupe هي terminaison e e s e i o n s e e z e n t. troisième groupe كيف e e s e i o n s e e z e n t. اما deuxième groupe فهي e 2 s e e 2 s e z e s e 2 s e e 2 s i o n s e 2 s e e z e 2 s e n t. نمروا للتمارين. alors l'exercice numéro 1 واش قالوا لنا je recopie les phrases suivantes. راح نكتبوا هاد الجمل ابري راح نسطروا على الافعال اللي مصرفه في افعال الفوج الثلاثه او جروب troisième groupe اللي تكون مصرفه في السبجونكتيف بريزون. عندنا الجمله الاولى il faudrait que tous les enfants puissent visiter le musée du Moudjahidine.
ou de مجاهد. Donc هنا le verbe اللي راه مصرف او le verbe du troisième groupe هذا اللي راه بويس راه مصرف au subjonctif. اللي بعدها le professeur aimerait que chaque élève apprenne un article de la plateforme de la SOMAM. Donc هنا aimerait هذا c'est un verbe لكن ما راهش مصرف subjonctif. كي نجي نشوف لهنا apprenne donc هنا راكم تشوفوا déjà que donc موراها directement عندنا le sujet et عندنا apprenne. D'accord, donc apprenne c'est la مصرف هنا في subjonctif. Un appel a été lancé pour que les anciens maquisards rendent visite aux collégiens. Donc le verbe déjà a été lancé, ce n'est pas c'est pas déjà lancé, c'est un verbe de premier groupe. Donc on a le verbe rendre, on a le subjonctif. Alors la phrase D, après le bombardement de Sakiet Sidi Youssef, les organisations humanitaires ont insisté pour que les réfugiés algériens en Tunisie soient pris en charge. Alors le verbe soit, c'est le verbe du troisième groupe, le verbe être, le subjonctif présent. نمروا l'exercice numéro 2 باش يقولنا je mets les verbes entre parenthèses au présent du subjonctif. يعني الافعال اللي راهي بين قوسين راح نصرفوها في subjonctif présent. Alors il faudrait que les bibliothèques communales donc s'entendent pour mettre à la disposition des élèves des documents sur l'histoire de leur ville. Alors هنا s'étendre كيفاش راح نصرفوها راح نقلع هذيك الار او ونديرو في مكانها او انتي علاش باسكو سيتي لي بيبليوتيك. داكور. B, les associations comprennent que beaucoup de les citoyens vouloir faire lumière sur la tragédie du 8 mai 1945. Donc هنا عندنا le verbe vouloir يولينا veuille. Donc أكيد راح نوريكم الإجابة مع الأخير veuille. Donc هنا certains s'étonnent de voir que les livres sur l'histoire d'Algérie sortirent encore. Donc هنا sortir c'est un verbe du troisième groupe. Donc هنا نقولوا sortent. Donc هنا la terminaison راح تكون ENT. Donc des directives ont été données pour que la marine nationale prenne en charge les festivités liées au déclenchement de la révolution. Alors le verbe prendre راح يولينا prenne. Donc هذا في مخص exercice 2. L'exercice numéro 3 قالوا je complète les phrases suivantes en utilisant des verbes du troisième groupe. Donc هنا راح نقرا لكم الإجابات مع بعض ابقوا معي. Alors voici donc on a l'exercice numéro 1, les verbes اللي راهم صارفين في البريزون de l'indicatif et ce sont les verbes du troisième groupe. عندنا puisse, عندنا apprenne, عندنا rend et عندنا soit. Exercice numéro 2, الافعال اللي راح نصرفوهم في البريزون راح يتولي بهذا الشكل s'étendent, veuille, sort, bien sorte et prenne. Exercice numéro 3 راح يكون بهذا الشكل. قالوا لنا هنا l'exercice 3 راح حنا نضيفوا هنايا الجمله اللي بعدها راح نضيفوها والافعال اللي راح نزيدوهم راح يكونوا مصرفين في السبجونتيف ريزون اي بيان سور يكونوا افعال تاع الفوج رقم 3. نقولوا il faut que tu sois prudent sur l'autoroute يعني لازم تكون حذر في الطريق السريع. des associations luttent afin que يعني هاد الجمعيات راهي تحارب باش afin que prévale la justice باش تطبق العداله أو تعم أو تسود العدالة. nous réussirons à condition que يعني لازم نحن ننجح بشرط ماذا nous fassions des révisions لازم نديرو مراجعات. هنا دي nous souhaiterons que nous رانا متمنين واش nous créons des usines pour les jeunes. donc créons نصنعوا des usines بمعنى مصانع pour les jeunes يعني للشباب. الأخيرة donc les familles algériennes veulent que يعني العائلات الجزائرية veulent que تريد que l'Algérie soit indépendante يعني الجزائر تبقى حرة مستقلة. donc هذا فيما يخص l'exercice numéro 3. donc هنا أعزائي التلاميذ راح ننهي الفيديو إلى هنا. جيسبر كو هاد الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. أكيد في الأخير راح نصور لكم الإجابات ونخليها لكم. إذا عندكم أي اقتراح معليش تكتبوا في les commentaires. je vous remercie très très fort, je vous embrasse très fort, je vous aime aussi très fort. merci beaucoup pour le soutien. ciao ciao, à la prochaine vidéo.